Akuru ba Njuri Ncheke ya Tigania baugite bo batigwitikaniria na akuru bangi ba Njuri baria bakinyire kwa munini wa rais na bacoka kugeria kugwatanithia atongeria ba Meru. Bakiaria akuru baba baugite bau bangi kinya bakurimiria ni mibuko na iu biao, na kwou batikwenda kugwetanirwa nabo. Nibongerete na kuuga kinya mutongeria wa Njuri iu mukuru Murangiri na aingi ni nyomba imwe yao, na kwou atibatere kwithirwa akiringithania na utongeria bwa Njuri mwanka ndiria akarita baini. Ta uria Mukiri wa Mithika agutwira, akuru baba baugite ni bakwenda Meru igwatanira, indi mbere kinya Njuri Ncheke yongwa nithirie nkuchani iri iri kanjune iji. Tariki 7 mweri jwa 3 mwaka juu, atongeria ba Njuri Ncheke kaunti ya Meru batongeretwe i mukariri iti wao, ibatumiririe mibango ya kureta atongeria bonthe ba Meru amwe na mworoto ya kureta urumwe. Nikenda tumba kubugwatanithia bonthe, tumba kwaria kintu kimwe turi Meru, nikenda tumba ukuria nthi yetu ya Meru. Nontu nthi ya Meru antu babaingi baroratia ni ata Njuri ikiri. Menya Njuri itarangagia mantu wou, no mwanka yolelelie, nontu Njuri itumba gukuma mantune ya siasa. Na micemanio amwe na mitaratara inithirite igita na mbere kwa kaita nindi, iria ugikaro na munini o rais, ikaro na MCA ba kaunti ya Meru, gavana, munini owe, amwe na atongeria bangi. Amwe nabo gikundi kia akuru ba Njuri kuuma Tiania, igiciumiritie na uciebania na ikaro bii nontu bwa itumi mwanya. Baatwi tuti part ya micemanio iu, na twire twaitwa kinya ntuku imwe, na twenda akuru baria ukwona baibo Njuri Ncheke ba, akuru ba ukwona, akuru ba maana bakirira na baiche Njuri imbi. Barite bakarongwa na riitwa ria Njuri, bakaithukumira kintu kiao bobongwa. Nindi Njuri ni iria yaigirue ururu muthenya juria baetire gwikira kieni kia Ncheru muiro. Kutoka Ntonyiri to Thochi, Njuri Ncheke imeshikamana, haina vita katika sub-county zetu tisa. Isipokuwa tu ambaye anajiita Secretary General, Josphat Murangiri Kiriinya. He was banned by Njuri Ncheke and he has no mandate to take any Njuri Ncheke activity mpaka ile siku atakuja kwa wazee. Tumeshukuru kwa rais wetu kusema Njuri lazima ishikamane. Murangiri amekuwa broker wa insurance, asibroke Njuri Ncheke, and Njuri Ncheke cannot be broked. Pia amekuwa broker wa ng'ombe, amekuwa broker wa mashamba. Njuri Ncheke haitaki broker. Njuri Ncheke ni ya amani na Meru itashikana. Hii vita ya Meru ilianzishwa na Murangiri kupitia kwa wanasiasa waliokuwa wanajitakia makuu tarehe 14 Njeru, na hiyo vita ikaanza na ndio iko Meru, na kile wanataka ni pesa. Kuringana nabo, gikundi kiria gikubwithia ikaro bii kina mioroto ingi mwanya na kureta urumwe. Ni antu bakwiruta baita kwa president na batitwirite. Baita kwa Chagwa na batiratwira. Banenkerwa mbia baita kuruta nacio ngui cio na waka nyumba cio bongwa. Utwa wanenkanira mbecha iria baumaa cio kwa Chagwa, munini wa president kana kwa president. Boya mbecha iu baita acio mibuko, baita kurima miunda na kubwithia mantu na kugura into bio. Kethira Njuri ni iringanire, twethira tukimenya into bibi kuuma ki president na bikuuma ki makamu rais, bikaethira bikiya Meru yonthe. Na uri rais amwe na munini owe bairigirite Njuri igwatanithia atongeria ba Meru, igukwoneka yaka Njuri ino igaukene kinya nkuruki. Kwina division, rift inene kana mwanya umunene ndene ya Njuri Ncheke ya Meru, na itukwenda Njuri iringanirwe ya kintu kimwe, nikenda tukaumba kwaria, nontu president nabere ibagwatanithie, Njuri nigwatanithie Meru. Na itimenya kugwatanithia Meru turi ichunchi biili. Itukwenda twithire twi kintu kimwe, nikenda Meru ikagwatanira. Itukuromba president na deputy wawe ailele bura tukaumba kugwatanira, bura tukaumba kugwatanira. Itukuromba kinya ngavana wetu one bura Njuri yumbikia kugwatanira, tukaria twi kintu kimwe nikenda tukeetithia Meru yetu bubwega. Amwe nabo baugite mwandiki munene o Njuri kaunti ya Meru akia kwebela ikarone bii, bakaithira bena thiri na witikio nabio. Murangiri nakurirwe. Ni bwakuru? Arerwa ni na 30. Na baria bamuthiataa kinya bo ni eeyia yabo yawe, tukabethia nchee kinya bo baremera. Bamutenge, kinya bamutenge. Indu ni twauire Kathera. Tongoria Murangiri na njira ija umurete na 30, atherue. Ake ya kwebela kiri gikundi kiu, baatwi tuti na thina buru. Njuri, na be Njuri igwatanire, twithire twi gintu kimwe, tutongoretwe i Kathera, hatuna shida na uongozi wa Kathera hata kidogo. Kiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.